Bonjour Twinkle. Quelle belle journée aujourd'hui. Waouh, regarde ces murs. Ils ont différentes formes. Il y a un carré, un triangle et un cercle. Oh, regarde Twinkle, ce nuage se dirige vers le mur. J'espère qu'il ne va pas se coincer. Il s'est transformé en carré, Twinkle. Oh, regarde, en voilà un autre. Je me demande ce qui va se passer. Il s'est transformé en triangle. Et en voici un autre. Voyons ce qu'il advient de celui-ci. Il s'est transformé en cercle pour pouvoir passer. C'était amusant, n'est-ce pas, Twinkle? Qu'est-ce qui ne va pas, Twinkle? Twinkle, tu veux essayer de voir si tu peux changer de forme comme les nuages? Vas-y, Twinkle, tu peux le faire. Ouh, tu t'es transformé en carré pour pouvoir passer au travers. Quelle idée géniale, Twinkle! Pourquoi ne pas essayer la suivante? Tu l'as encore fait! Twinkle, tu t'es transformé en triangle pour pouvoir passer au travers. Comme c'est malin! Il ne reste plus qu'un mur à franchir. Oh, bravo, Twinkle! Tu t'es transformé en cercle pour pouvoir passer à travers comme le nuage l'a fait. Tu es très intelligente, Twinkle! Parce que tu savais ce qu'était un carré, un triangle et un cercle, tu as pu passer à travers les murs. Au revoir, Twinkle! Quelle journée amusante! Bonjour, Twinkle! Comment ça va aujourd'hui? Aimes-tu voler dans le grand ciel bleu? Regarde, c'est un nuage moutonneux. Sais-tu que ce nuage peut changer de forme? Waouh! Un carré! Un carré à quatre côtés. 1, 2, 3, 4. Génial! Un triangle! Sais-tu qu'un triangle a trois côtés? 1, 2, 3. C'est merveilleux! Un cercle! Un cercle a un seul côté. Voudrais-tu que le nuage change encore de forme? Pourquoi pas une forme avec plein de côtés? Que dirais-tu d'une étoile? Voudrais-tu taper dans la main de l'étoile? Bien joué, Twinkle! Maintenant, tu as une nouvelle amie! Au revoir, Twinkle! Bonjour, Twinkle! Voudrais-tu jouer avec ces pierres aujourd'hui? Voudrais-tu les empiler pour faire une tour? Bien joué, Twinkle! Ta tour est magnifique! Devrions-nous compter combien de pierres tu as? C'est parti! 1, 2, 3, 4, 5. Oh non, la tour est tombée!
Ce n'est pas grave, tu peux la reconstruire. Très jolie, Twinkle. Penses-tu pouvoir ajouter une autre pierre? Oui, tu mets la pierre rouge sur la pierre verte. Bon travail, Twinkle! On dirait qu'il te reste une seule pierre et c'est ta couleur préférée. C'est bien ça, jaune! Peux-tu mettre la pierre jaune tout en haut? Ta tour est magnifique! Bien joué! Hello, Twinkle. Are you having a good day? Look, it's Sandy the seagull. Do you want to play with Sandy? All you have to do is get to the other side of the pond. Ready? Hop up. Nicely done, Twinkle. Look, Twinkle, there's a lily pad. Can you hop down? Wow, Twinkle, that looked fun. Can you hop to the side? You've almost made it to Sandy the seagull. You've done well, Twinkle. You hopped up. You hopped down. You hopped to the side. Now, how will you get to the other side of the pond? Look, Sandy. Twinkle is here. Now you two can play. Goodbye, Twinkle. Goodbye, Sandy. Bonjour, Twinkle. Tu as l'air pleine d'énergie aujourd'hui. Oh, regarde, c'est Sandy la mouette. Oh mince, Sandy a l'air très fatiguée. Je me demande pourquoi. Le soleil est très fatigué aussi. Mais pourquoi le soleil serait-il fatigué? Peut-être qu'ils ont eu une très longue journée. Bien sûr, Twinkle! Il fait encore jour, mais les gens ont besoin d'aller dormir. Sais-tu de qui on a besoin, Twinkle? Je crois que Twinkle sait parfaitement de qui nous avons besoin. Qu'est-ce que tu as là? Est-ce bien elle? Mais oui, c'est la lune! Elle a dormi trop longtemps! Bien joué, Twinkle! Maintenant que la lune est sortie, c'est la nuit! Tout le monde peut aller dormir! C'est très gentil, Twinkle. Sandy va bien dormir désormais.
Mais que font les étoiles la nuit? C'est correct, Twinkle. Les étoiles brillent la nuit. Bonne nuit, Twinkle. Bonjour, Twinkle. Bonjour, champignon. Oh, je pense que ce champignon fait un son. Peut-être que tu pourrais essayer à nouveau, Twinkle. Waouh! Je me demande si les autres champignons font aussi un son. Écoute, Twinkle. Le son est différent sur ce champignon, n'est-ce pas? Twinkle, tu fais de la musique! Bien joué! Cela me fait penser à une chanson que je connais. Peux-tu recommencer, Twinkle? C'est bien ça! Bonjour, Sandy! Twinkle fait de la musique aujourd'hui. Es-tu ici pour l'aider? C'est parti! C'était excellent! Vous avez fait de la musique ensemble! Bien joué, Twinkle! Bien joué, Sandy! Bien joué! Au revoir, Twinkle! Bonjour, Twinkle! Tu as l'air toute joyeuse aujourd'hui! Oh, regarde! Deux petits oiseaux colorés! Regarde comme ils sont mignons! Pourquoi ne vas-tu pas leur dire bonjour? Regarde, Twinkle, en voici un bleu et en voici un rouge. Ils nous font signe. Ils ont l'air très joyeux aussi. Oh non, les oiseaux s'envolent. Je me demande où ils vont. Ne sois pas triste, Twinkle. Je suis sûre que tu peux les retrouver. Sont-ils dans cet arbre? Ou peut-être derrière? Non, je suppose que non. Et cet arbre-là? C'est quoi cette petite tache rouge? C'est ça, Twinkle, secoue les branches. Le voilà! Hourra! Vite, va secouer l'autre arbre. Et voilà l'oiseau bleu. Bravo, Twinkle. Tu as retrouvé les oiseaux. C'est vraiment agréable de retrouver tes nouveaux amis. Maintenant, tu peux aller jouer. Au revoir, Twinkle. Amuse-toi bien. Bonjour, Twinkle. Bonjour, Sandy. Vous jouez au loup? On dirait que vous vous amusez bien. Oh non, Twinkle! Dans quelle boîte Sandy se cache-t-elle? Je ne crois pas que ce soit Sandy là-dedans, Twinkle. Tu sais ce que c'est? En effet, Twinkle, c'est un petit cochon. N'est-il pas mignon? Je ne crois pas que ce soit Sandy ici non plus. Tu sais quel animal fait ce bruit? En effet, Twinkle, un adorable canard. Tellement chouette! Oh, mais ce n'est pas Sandy. Tu sais ce que c'est, Twinkle? C'est bien ça, Twinkle, une grande et gentille vache. Ce qui veut dire... Tu entends ça, Twinkle? Reconnais-tu ce son? Bien joué, Twinkle! Tu as trouvé Sandy la mouette! Maintenant, c'est à ton tour de te cacher, Twinkle! Au revoir, Twinkle! Au revoir, Sandy!
Bonjour Twinkle. Qu'est-ce que tu as là? Oh, tu vas faire une peinture. Quelle bonne idée. Que vas-tu peindre en premier? Est-ce l'étang? Très joli Twinkle. C'est exact, l'étang est bleu. Que faire ensuite? Bon travail Twinkle, le tronc d'arbre est marron. Il manque quelque chose. Tu as trouvé! Les feuilles de l'arbre sont vertes. C'est beaucoup mieux. Mais il manque encore quelque chose. Alors, que manque-t-il? Bonne observation, Twinkle. Bien sûr, les pommes sont rouges. Bien joué! Tu as peint une image. Que se passe-t-il? Qu'est-ce qui ne va pas, Twinkle? Oh, je vois. Tu n'as pas pu utiliser ta couleur préférée, jaune. Mais, Twinkle, je peux voir quelque chose de jaune. Réfléchis, Twinkle. Qu'est-ce qui est jaune ici? En effet, Twinkle, tu es jaune. Bravo, Twinkle! Tu as fait une très belle peinture. Au revoir, Twinkle! Bonjour, Twinkle! Comment ça va aujourd'hui? Qu'y a-t-il, Twinkle? Entends-tu quelque chose? Oh non! Est-ce que ça va, Sandy? Je crois qu'elle volait trop vite. Attends, as-tu une idée, Twinkle? Qu'est-ce que tu as là, Twinkle? C'est exact, c'est une banane! Les bananes sont jaunes. Oh mince, on dirait que Sandy n'aime pas les bananes. Twinkle, à quoi penses-tu maintenant? Un autre? Sais-tu quel fruit c'est? Oui, Twinkle, c'est une orange. Les oranges sont oranges. N'est-ce pas rigolo? Quel dommage, Sandy n'aime pas les oranges non plus. Essaye encore. Tu as trouvé d'autres fruits. Sais-tu ce que c'est, Twinkle? C'est exact, Twinkle. Ce sont des raisins. Ils sont violets. Oh, mince alors! Sandy n'aime aucun de ces fruits, pas vrai? Qu'est-ce que c'est? C'est tombé de l'arbre. Sais-tu ce que c'est? En effet, Twinkle, une belle pomme rouge. Super! Sandy aime les pommes. Les fruits sont très bons pour toi, Twinkle. Et ils sont délicieux. Au revoir, Twinkle. Bonjour, Twinkle. Tu passes une bonne journée? Qu'est-ce que c'est, Twinkle? Attention, Twinkle, tu ne veux pas que ça tombe. Regarde, Twinkle, ce sont des œufs colorés. Combien y en a-t-il? 1, 2, 3, 4, 5 œufs. Que se passe-t-il, Twinkle? Regarde, Twinkle, c'est un petit oiseau rouge. Ah ah! Elle veut jouer, Twinkle.
Combien d'œufs avons-nous maintenant, Twinkle? 1, 2, 3, 4 œufs. Regarde, Twinkle, c'est un petit oiseau bleu. Combien d'œufs avons-nous maintenant, Twinkle? 1, 2, 3 œufs. Oh, regarde! Un petit oiseau jaune! Combien d'œufs avons-nous maintenant, Twinkle? 1, 2 œufs. Oh, regarde! C'est un petit oiseau vert! Combien d'œufs avons-nous maintenant, Twinkle? Un œuf! Oh, regarde! C'est un petit oiseau violet! Oh non, Twinkle! Ils sont tous partis! Es-tu triste d'être seule? Regarde! Ils sont revenus, Twinkle! 1, 2, 3, 4, 5. Au revoir, Twinkle! Bonjour, Twinkle! Que fais-tu, Twinkle? Oh. Tu creuses un trou? Vas-tu faire pousser des fleurs? Oh, c'est Sandy la mouette! Peut-être qu'elle vient t'aider, Twinkle. Je ne pense pas que tu sois censée manger les graines, Sandy. C'est bien mieux, Sandy. Maintenant, tu aides Twinkle. Est-ce que les fleurs poussent, Twinkle? Peut-être ont-elles besoin d'eau? Je ne dirais pas qu'il va pleuvoir, Twinkle. Bien joué, Sandy! Oh non! Elles ont arrêté de pousser! Tu penses qu'il leur faudrait plus d'eau? De quoi ont-elles besoin pour pousser, alors? Oui, Twinkle! Elles ont aussi besoin de soleil. Une fleur rouge! N'est-elle pas jolie? Celle-ci est jaune, comme toi, Twinkle. Bien joué, Twinkle. Tu as fait pousser de magnifiques fleurs colorées. Regardons-les à nouveau. Rouge, jaune, bleu, orange, violette. Quelle belle journée nous avons passée! Au revoir, Sandy. Au revoir, Twinkle. Bonjour, Twinkle. Twinkle, à la plage, nous pouvons faire des châteaux de sable. Mmh. Où es-tu partie, Twinkle? Un seau pour faire des châteaux de sable? Très bien, Twinkle! Et une pelle pour creuser dans le sable. Très, très bien, Twinkle! Maintenant que le sable est dans le seau, qu'est-ce qu'on fait, Twinkle? C'est un château de forme carrée, Twinkle! Bien joué! Oh mince! Une vague a détruit le château carré! Où vas-tu maintenant, Twinkle? Vas-tu faire un nouveau château de sable, Twinkle? C'est un château de forme triangulaire, Twinkle! Bien joué! Oh mince! Sandy a marché sur le château! Mais où vas-tu maintenant, Twinkle?
Vas-tu construire un autre château de sable, Twinkle? Sandy, aide-tu Twinkle? C'est un château en forme de cercle. Bien joué, Twinkle! Bien joué, Sandy! Bon travail, Twinkle! Tu as fait un château de forme carrée, un château de forme triangulaire et un château en forme de cercle. Et bravo, Sandy, d'avoir aidé Twinkle! Au revoir, Twinkle! Au revoir, Sandy! Twinkle, dis au revoir! Bonjour, Twinkle. C'est la nuit, quand toutes les étoiles sont allumées. Regarde, c'est la maison de Bunny. Et là, c'est le petit bébé lapin. Il a l'air très fatigué. C'est presque l'heure de se coucher pour bébé Bunny. Peux-tu l'aider à se préparer à aller au lit? Là, aide bébé Bunny à se brosser les dents. Brosse bien fort, d'un côté à l'autre. C'est ça. Bravo, Bunny. Il est temps d'aller dans la chambre maintenant. Mets ton pyjama, Bunny. Bravo. Regarde, le pyjama de Bunny a des lunes et des étoiles dessus. Des étoiles juste comme toi, Twinkle. Il est temps d'aller au lit maintenant, Bunny. C'est ça. Maintenant, blottis-toi bien au chaud. Avec ton doudou en forme de carotte. C'est l'heure du câlin de bonne nuit. Et puis c'est parti pour dormir. Il est temps pour les petits lapins fatigués de s'endormir. C'est ça, ferme les yeux. Bonne nuit, Bunny. Bravo, Twinkle, tu as envoyé Bunny directement au pays des rêves. Bonne nuit, Twinkle. Bonjour, Twinkle. Voudrais-tu jouer dans la neige? Tu peux faire un bonhomme de neige, n'est-ce pas amusant? Commence par faire des boules de neige. Tu as fait 3 boules de neige et toutes de tailles différentes. Et voilà, Twinkle! Cette boule de neige est petite. Cette boule de neige est moyenne. Et cette boule de neige est grande. Tu te demandes comment faire un bonhomme de neige? Essaye de mettre les boules de neige l'une par-dessus l'autre. Tu peux mettre la boule de neige moyenne sur la grande boule de neige. Mais où mettre la petite boule de neige? Bon travail! Maintenant, donne un visage à ton bonhomme de neige. Bravo! Tu lui as donné un nez. Des yeux. Et une bouche. Fantastique! Tu as donné des bras au bonhomme de neige. Oh! Et une écharpe rouge! Maintenant, ton bonhomme de neige est bien couvert. Joyeux Noël, Twinkle!